Incroyable, mais vrai. E musiɓɓe wonɓe lan ndaarude ɗoo, mi salmina on, ay ko jooni seeduɗen, mi arta e mun kadi. Sabuna mi humpitike ɗoo jooni ko ŋalɗinimmi. Haray no anndirɗon non, kanko Usmaani Gaawal, le Ganjaman. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Usmaani Gaawal. A mi ŋalɗay e maa gore. Haray Usmaani Gaawal holli ko Colonel Mamadi Doumbouya neli mo yo yottin kon. On anndi hannde bandiiji ɗin ɓe mottondirno, o ɓe waɗi wo ko Conseil des ministres, waajondiro. Ɓe waajondiri nder ton haa haray ɓe holli fii durée transition on. O wa jooni wanaa CNT anndi. Wo ko onon peuple Lagine on. Mamadi Doumbouya. Mais oui, mais faalaaka ma. On veut pas de toi. Peuple de Guinée on, ɓe wi'i ko 6 mois ɓe okki on, ko yo on seeku. Ka ko nu faalɗon? On feetay woni, nane wa birdi birdiire. On dit on veut pas de vous. Quel peuple de Guinée que vous attendez pour prendre meilleure décision? On vous dit on veut plus de vous, des bandits cons, des soulards, des imbéciles. O hannde ɓe jooɗi ka Conseil des ministres. Kanko Usmaani Gaawal e hino ko addonori men ko. Nelal maa ngal yettike, mais ils ne sont pas d'accord. Usmaani Gaawal holli wo ils sont le calendrier de la transition tenu compte de la volonté du peuple. Ko anni Usmaani Gaawal le Ganjaman. C'est toi qui vomit ce genre de paroles. Tu me... Je suis choqué quand même de voir cela, ces bêtises comme ça en République de Guinée. Wo ko Conseil des ministres penaale quoi, en fait. An ko ɗum ɗo marɗa ko ara yottina e amen. Ay Gaawal. Je te reconnais plus. Hay ko fanɗunoo kon. Ko ɓe inni mi kon hari ka Ganjamanjo mi hoolike ɗum. Sinaa ɗo an goɗɗo wata. Mi haalanno on balɗe no feƴƴi ɗo. Alaa ko ɓe haalal fii yo Dansa Kurma haaloy, kanko o haalta. An ɗo yarde yottinaa ɗe nele siga ɗum e amen. Menen peuple on, men wi'i yo on furkan. Menen peuple de la République de Guinée, mais men faalaaka CNRD. On veut plus de vous, allez-vous-en. Ça, c'est quel genre de manipulation, ça? Ça, c'est quel genre d'humiliation, ça? Ça, c'est quel genre de stratégie, cela? Jooni on waɗi CNT. Mais yay men yuɓɓindiri to haa men holli ɓen to fof ko penaale jokkuɗo. Aha, onon bandiiji ɗin, parce que an Usmaani Gaawal, hiɗa naɓidi e Bala Samura, hiɗa naɓidi e Idi Amin, hiɗa naɓidi kadi e o wi'eteeɗo Ammara Kamara, ɗo waɗi soobi e nde saare, ɗo haɓɓi toon détruisa e jamaa o. No mi ŋalɗi e ma. Ɗee nele ɗo ta yottinan men. A menen peuple on, nous sommes plus d'accord avec le CNRD, d'accord? Bien entendu, e yo ko ɓe fempi hannde ka Conseil des ministres, ɓe waɗi wocco waccaare. Waray ɓe jooɗike to wo fii durée transition on ko peuple on anndi. Haray Guinée nde Guinée. Foppu yo yaltu ka hoore laaru ya men faalaaka on. Woɗa men on non ko huunde wootere. Ko si men yalti ka hoore laawol, on waɗi men gaz lacrymogène. So waɗi men gaz lacrymogène hakkunde en e Alla en haɓay. Ay peuple de Guinée on, si o message ɗo yalti tun, ɓe ukka yiite mo. Yimɓe ɓe ɓii mooɓa lancay. He, o Daditi Dari alaa hakkil. Daditi Dari ko ɓuri kon jallude hakkil, ko Lagine ɓe hakkita. Hiɓe wa'i tun wono ɓe wa'i non. Ko kamɓe tun wa'i no wa'i non. Daditi Dari Lagine, haala mo wanaa ko hoolorte. O ɓii ƴolon ƴalan. Ɗum no muusi. Ay penaale ɗen jooni marsaali ka CNT, jooni on aray haala non men diire mon on. E Gaawal. Ousmane Gawal, c'est comme ça que tu te comportes envers nous. Tu n'as pas réfléchi. Hay inna e premier ministre on wolan ɗum hoore mum. Amenen peuple de peuple. Itti janngo o yiyay. Peuple on ka Facebook ɗo ɓe manifestoto. On nanna maar. Maaro ƴawi, nebbam ƴawi. Alaa ko alaa ƴawde. Men yiɗaa ƴawnirde kol dolokke. Men takkanike on haa men, meɗen anndi ko maa laaƴondiren vrai vrai. Min nane mi yi'i tun ko jiwu yaltu kun ɗa no inna kan Doumbouya devient candidat, on va voter pour lui. Ok, on vous connaît, on connaît vos manipulations. Vous voulez prendre beaucoup des activistes, les foutre en prison après quelques mois. La personne va sortir en prison soi-disant. Quand Doumbouya devient candidat, demain je vais voter pour lui. Yeah. Ça ne va pas chez vous là. Nous, un simple putschiste là ne peut pas être président en Guinée. Adama. C'est quoi ça? Laamu ngu lanni ko lebbi 6. C'est terminé votre mandat. Foutez-nous le camp des cons. C'est quoi ça? Un Peul ne vous soutient pas, une Soussou ne vous soutient pas, un Maninké Landuma ne vous soutient pas, ni un Berger. Des clans de cinq personnes là se réunissent comme ça en dire, quand Doumbouya sera. Ko ɗaɓɓoton ko on heɓay ɗum haa rondoɗon. Faloɗon kadi. A Usmaani Gaawal, a yottinii ka duwanoo ka yottinde. Ko yottinɗaa kon ɗoo, a hettay. Haray jamaa hino ko Usmaani Gaawal neldi jamaa on kon. O holli ɗoo. Wo le calendrier de la transition tiendra compte de la volonté du peuple. Menen men wi'i men faalaaka ko janngo, men faala yo élection waɗe. Nani, wo le calendrier de la transition tiendra compte de la volonté du peuple. An Usmaani Gaawal, ko hombo voti a wonɗa ministre? Est-ce que quelqu'un a voté pour Mamadi Doumbouya pour que Gaawal devienne ministre? Ha? Faalanooɗo ka yara si heɓii ka surmo, hakkunde an e Alla hattaala ko o gera. Faalanooɗo ka yara heɓii ka surmo, ko maa huuwaa si gadii piiji. Awa haray mi anndintinni on, CNRD on, bandiiji delinkanji ɗin, o ɓe accitataa laamu ngun, ko ɗum woni ɗum ɗon. Mi haalanii on Mamadi Doumbouya ko finkaari ittata mo ka laamu. Haray mo décidi ka o maaya maa ko haa o laamu. Ko ɗum kanko Mamadi Doumbouya woni ngal nelal ɗoo. Haray mi anndintinay peuple de Guinée on fow, Mamadi Doumbouya ne va jamais organiser les élections. Ça soit clair pour toute une personne qui avait compté que Mamadi Doumbouya va organiser une élection. Hakkunde an e Alla, Mamadi Doumbouya ne organisera jamais des élections. Telen ka CNT, o yi'i ko feƴƴi kon ton. Kanko Dansa Kourouma, o inni kanko o watta ɓe wolande durée de transition. Parce que ɓe inni o yalti o wi'a ko 4 ans, o inni kanko o wawata. Merci pour ça, Dansa Kourouma. Ousmane Gawal Ganjaman John, on ɗon ari wi'ugol wo ko volonté du peuple on. Volonté du peuple on bo. Menen peuple Guinée, ko beppale jokkuɗon. Men faalaaka on aduna e laakara. CNRD Mamadi Doumbouya fof yo seeku. Allez-vous-en. Ko ɗum addorɗon hannde kiikiiɗa on ronki ko conseil on. Vous êtes encore paniqués. Et vous allez les retomber. Ça ne marchera pas. Golle kiɗɗe non. Kono na waɗi ko gaawal hakkunde e Alla. Si na ɗum min sa neli la yo mi wol si kadi piiji min na mi wolta. Ay non, an kadi, en tant que ɓe waɗaali ma siga ɗum ɗo, e Usmaani Gawal, hiɗa ton haa ñande ɓe waɗu ma ɗum ɗo, fitta hayka. En tant que tu n'es pas devenu chiffon là, hara hendi ɗo ko ni watta ma quoi, hayka, tu vas pas être à la ligne quoi. Je te dis, hein. En tant que Usmaani Gawal wonaali ɗum ɗo ni, hara hendi ɗo waɗay ni fero. Ñande o ara e holla yimɓe ɓen ko ganja manjo quoi. C'est-à-dire, il faut qu'il te prend comme ça là, hara Dumbuya fittorte, oɗa saƴƴitora quoi, en fait. An kono goɗɗo nelirta ma ara haala ɗi haalaji. No yurmi. Comment on peut te dire, tu viens pour dire ça? Ça, c'est quel genre de personne, ça? Salut, maman. Je suis énervé contre cet un idiot. An, ɓe watte chiffon. A waray ko argol anndintinna on, musiɓɓe. Haray CNRD on holli, ɓe organisata élection. O ɓe wona prêt iwugol ka laamu. Ko ɗum woni ko ɓe holli ɗo. O ko onon peuple de Guinée ɓe habbori, fii yo élection fokkutu. Kono onon, ko onon ɓe habbori, ko si on yalta e ka hoore laawol, ferɗon kaaƴe, wi'on départ Doumbouya au pouvoir. O si ɗum waɗaali, kanko o memminotaako ka o woni ɗo. Bien entendu, haray ko ɗum woni ko o holli. Donc, no yurmi. Tawata kadi ko siga Usmaani Gaawal en. Paro! Hey, au revoir. Metti. Si mi tawata ko siga Usmaani Gaawal en waɗata o production birdi birdi. La ilaha. E Guinée. La Guinée, la Guinée o jama on ittu hakkille mum e mum. Putisiiji, bandiiji. E jaawo ko bandi. Nenan yo. He o ɓii Sidi Souleymane Ndiaye. Ye! Na mere minuno yo Allah ittu ɓe. Yo Allah ittu ɗi bandiiji fof ɓaawo Cellou Dalein. Jaa ko ni o wayi. Hannde on ara innon mi je suis maudit parce que min ni on ko goonga mi haalani on. E Gaawal. Annda o yarde yottina siga ɗi yottinereeji ɗo e peuple on. Nanee de, o wi'i, le calendrier de la transition tiendra compte de la volonté du peuple. Eega. Ko ɗum haldunoɗen enen e Mamadi Doumbouya, a wuri a maayay, a julɗo ɓii julɗo. Ko ɗum Mamadi Doumbouya wi'unoo en. Hakkunde ma e Allah. Awa e juma aroowo, on yi'ay ko feƴƴata kon. Mamadi Doumbouya wi'i, wo calendrier de transition on ko CNT on fixata mo. Yiltito ɗon kadi wi'on men calendrier transition on ko peuple on. Mais vous vous prenez pour qui? Eh? La ilaha. Hara ko ɗum Allah fawi la Guinée kadi. Mamadi Doumbouya wi'i jama on e radio RFI, e télévision RFI, wo ko CNT, Conseil National, waawata waɗude fixugol date de la transition. Donc, Dansa Kourouma propose ko on wonana. Jooni kadi on tawi ɗon marsaali. Vous venez, vous mettez un polygamiste là-dessus. Vous venez nous dire aussi, awa transition on kadi, ko peuple on lanndete. Awa peuple de Guinée, manifestez-vous. Manifestez-vous. Peuple de Guinée. Maaro ɓeydike, nebban ƴawi, yaltee ka hoore laawi. Manifestez-vous. Mais vous nous prenez comme comment quoi? Je connais pas quoi. Ko non no ƴettirɗon men quoi, en fait. Menen Guinéen, comment vous nous prenez dans ce monde-là? O ara o fenana en e nder lebbi tati, penaale 33. 33 mensonge. Mamadi Doumbouya fait. Mamadi Doumbouya a menti 99 mensonges. 99 penaale. 99 penaale Mamadi Doumbouya fondindiri accitani ɗum Guinée. Mo ara men ɓe yigal. Si Mamadi Doumbouya devient demain candidat, on va voter pour lui. Qu'est-ce qu'il avait dit ? Mamadi Doumbouya, je te rappelle, tu avais dit tu ne vas pas convaincre le pouvoir. Tu ne vas pas convaincre le pouvoir. Maintenant, c'est au contraire. Tu nous avais venu dire aussi, tu vas pas durer à la transition. Tu nous parles de calendrier de 4 ans. C'est pas marché. Maintenant, vous tournez vers la CNT en disant aussi maintenant c'est la volonté du peuple. Awa on volonté ɗo e nga. La Guinée ko volonté tun, enen ko volonté tun. E Mamadi, so arno betenoɗa a yaata, haray no meɗen anndi honno men ƴettirta ma. Na mere inɗa ta jama on kellane, ta jama on kellane. E ija ko bandi. Inɗa ta artiste on yimane, ta gooto applaudisse, ta gooto supporte mo, kala e jokko haaju mum, men yi golle maɗe. E ja ko ɗum maranɗa men. Awa haray Guinéen de Guinéen, haray ko min haali, Mamadi Doumbouya o inni organisata élection. Ɗo ko so buttinaama tun. Haray o laaɓan on, ko finkaari o laamori, ko finkaari ittata mo. Hande non mi wolanii on ɗum. Mamadi Doumbouya o anndaa fii Alla hewti annabiijo. O, ko geddo huɗaa. Vrai alyahuudaajo. O. En heɓii golle. En heɓii temmere ɓernde. Mamadi Doumbouya, o huwa en ko Alpha Condé huwaali en. O, nde ɗen seeda yo. Aba, aba, hara Guinée en janngi, hara naa ka lekkol. Hikka, hikka, nde ɗen seeda yo en jannga e ɗi annduɗen e ɗi en annda. Billahi wallahi. O ɗo ko mi, no mi yiiri mo ni. O huwa en ko Alpha Condé huwaali en. Ii, Guinée yo prépare, on encaisse. On encaisse yawa wa kaaƴe. On encaisse matin comme soir. On encaisse midi. He, ɗo non on encaisse. On encaisse heege. Encaisse on ande. Encaisse on galère. Encaisse on nawnaaji. Hikka. Ha, ko ɗo non innata hikka e ngaynaari. Ɗo. Ha. Kala nodduɗo ma leyɗe Porto, wi, "He, gano satti, ya neldu mo," wi, "Ya sali." Kala wonɗo Lagine, wi'uma garan, miɗo besoin ni e 100 000, ta naɓu. Gooto ta naɓan hay gooto mbuuɗi. Sina neene ma e baaben ma. Ko lutti kon no waɗi wo. An diaspora. Kala nodduɗo ma Lagine wi, "He, là c'est dur mon grand, j'ai besoin d'argent et tout." Ta naɓu pipiru. En ɓuri fanɗude 1 dollar, ta naɓu. Ɗum mi haalani on. Personne, 1 franc ɓuri fanɗude mo kala e jogito. E ngal en ƴakka e solal ngal. Donc, tu veux pas organiser les élections. Ko ɗum si Ousmane Gawal nara yottina ɗi piiji. Diaspora, marɗo 1 dollar, ta naɓu ɗi Lagine. I? Donc, ara en tun inna men tout simplement, a itti Alpha Condé a jooɗi ka organisata élection. Men anndano wonno men gerdata. E jaa ko bandi wona ñoƴƴaneede bouton. On a compris, haray musiɓɓe, kanko Ousmane Gawal o ari hannde. He, ɗum ɗo, ɗum no hawni. Ko wallahi no ŋalɗini. Lagine woni yimɓe wullayɓe. Enen, ka en wullayɓe, ka Alla naɓire wo en fesay. Lagine woni leydi yiɗo wo ko ma wulla. Lagine, chacun pleure. Chacun va pleurer. Ii, ça, c'est le début de commencement. Hey, ɓe noddude lan, jonnugol lan infoji ɗi. Mi anndike. Mi anndike infoji ɗi. Lagine men wullay. E, Lagine. Lagine en jaara e sokiindu. Ah, ɗo. E, kono wonanto Lagine. Haa si Marseille, clandestin on fuɗɗoto woni. Hari meɗen sikkude men Mali Dumbuyaari e jaa ko feetuɗo goo kadi. Donc, haray ko teddungal e mooɗon, e ko fokkiti kon no saati, haray ko ɗum. Jama haray ko anndintingol on yewtere Usmaani Gaawal nden, ɓe yaltinay jooni ka télé. A peuple de Guinée on, menen men anndinay on, men wonanaama dey, men faalaaka ma Mamadi. Rewɓe wi'ma c'est cher, c'est cher. Ɗum ɗon hulɓini. No en seeday Allahu Akbar en ngal. Nde ɗen seeday oo ɗo. Ko miɗo anndi tun ɓuray ka Alpha Condé wulde. Haray ko ɗum, musiɓɓe on bela ndaarude. Je vous souhaite une excellente soirée. Au revoir. Je vous embrasse. Portez-vous bien.